Cov me nyuam ab naib, me aiv ua si no. Vas. Muab faib ib leeg ib qho. Tus no yog Hmoob Mes Kas, Hmoob Mes Kas muab cov nyiaj no pub rau me nyuam ab naib no. Tus no yog Hmoob Mes Kas los Mes Kas teb los. Npau los, npau xeem dab tsi? Los phem mus ib qho nyiaj koj yuav qhob noom na. Koj ne hu li cas os? Ab Nplaim los? Qhov nyiaj koj yuav qhob noom na. Los, koj ne? Ab Zaj los? Ok, cia koj yuav qhob noom no na. Koj puas tau laib? Koj tsis tau laib los? Koj lub npe hu cas os? Nkauj Lug los? Xeem Hmoob dab tsi? Xeem Xyooj thiab los? Ok, ib pliag koj yuav qhob noom noj na. Los tom no. Muab nyiaj no koj yuav qhob noom na. Qhob noom na ntxhais. Tus ko nws tsis au cia kav liam. Tus me tub mas koj puas tau laib? Tau ces muab rau nws. Qhov nyiaj neb coj koj yuav qhob noom neb noj na. Koj lub npe hu cas? Paj Zaub xeem Xyooj los? Ok na. Qhov nyiaj ces neb yuav qhob noom noj na. Neb tsis kawm ntawv los? Tuaj txog lub zos Pus Das na. Tuaj txog zos Pus Das no ces tuaj pom cov me nyuam no ces lawv ntxim ntxim hlub lawm, ces thiaj li muab ob peb kis nyiaj rau lawv, lawv tau mus yuav qhob noom noj na. No yog ib qho lawv hais pom lawv xwb ces yeej hlub hlub kiag li na. Koj tus txiv los los txog tim ub los kuj kuj txawj xav thiab. Kuj li hais los pom tej me tub me nyuam no lawv tau los. Nej mam coj mus yuav qhob noom nej noj na. Es nej txhob sib txeeb tsam nej sib ntaus na. Es nyias noj nyias li na, twb muab nyias yuav nyias li nyias noj nyias li na. Koj hu li cas? Aib Zaj. Aib no Aib Zaj yog. Nej tsis nyob lub zos no los?